Bijemy dzisiaj rekord, no co najmniej myślę, ziemi bytomskiej, jak chodzi o żur śląski. Otóż tak, mam 4 tak naprawdę flaszki zakwasu. Tutaj mam dwie, nie wiem ile jest w takiej 200, zakwas 330 to jest, no czyli liter około zakwasu. 2,5 kg kartofli, dzisiaj leciałem kupić jak wstałem. Produkt polski, doskonały do gotowania, smażenia, zapiekania. Kartofle. Teraz tak, mięso. Słuchajcie, mięsa za 52 zł. Gdybyście mogli to poczuć. Boczek wędzony. Wędzone kości też z kilo. Takie fajne. Ile mięsa jeszcze na nich jest. Fajne wuszty. Nie wiem, czy to są wuszty śląskie, ale takie o będziemy smażyć. Powolniejcie się. Fatipa. Usmażę i tego. Wędzone. Ile tu mięsa jeszcze na tym jest. O! Dobra, Patryk, zakręcisz mi? O! O! O, kulek musi być siup. Boże, Patryk się zajstrał. Listek 1, 2, 3, 4. A, tego jest dużo. 5. Żeby to prawda przyspieszyć procesy. O. Akurat fajnie, że jest taki dekiel. Zwróćcie uwagę, jak wygląda zakwas domowy, a jak wygląda, zobaczcie sobie, zakwas na żur w sklepie. W sklepie macie taką flaszkę i tej mąki macie tyle. Tutaj mąki macie 90% zakwasu. I to jest właśnie ta różnica, że zakwasy kupne są po prostu, no, mega słabe. Patrzcie, jaka to jest gęściora. Zakwas kupny to jest woda przy tym. Są kwaśne i chujowe. Czym się różni żur od żurku? Od żurek to jest Virgin podróba oryginalnego czad żuru śląskiego. Ja lubię, jak żur jest bardzo czosnkowy, także do tego idzie cała główka, nie ząbek, cała główka czosnku, ale pamiętajcie, że ja tego robię, no nie wiem ile tam w tym garku jest, chyba z 10 litrów. Ja pół przecisnę do tego, a pół pokroję, żeby było coś czuć, jakieś kawałki. Czemu tyle? Czemu nie? Połowę tego kroję, połowę tego przecisnę. Tak sobie to wymyśliłem. Do tego zakwasa tutaj. Żeby mi było trudniej, wziąłem sobie najmniejszą deskę, jaką mam w domu. Ja nie lubię tak iść na łatwiznę. I to do zakwasa. No woń jest taka, powiem wam, że jakby tu wszedł wampir, to na pewno by umrzył. Od razu. No. I to godzinę, czyli do jakiejś koło 3, po 3 chwilę, niech sobie tak, prawda, bulka. Miednica do moczenia nóg, do robienia sałatki, do żygania i do noszenia prania. Ta-ta-ra, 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 ta. Dobra. Z tłuczonymi? Tak, też się u nas robi, że osobno kartofle utłuczone, czy jak u nas się to mówi usztampowane, polane tłuszczem i takie sobie zalewasz żurem. Albo dokładasz do talerza, do żuru. To też. Ale częściej u mnie w domu się taki jadło żyniaty, tak zwany już z kartoflami ugotowanymi, pokrojonymi w kostkę w nim. Też bajsa? Takiego? Styczniusami najlepsi narodzyni. Może być.
Nie mówię, że nie. Patrz to. Pa. Puh. Cyk. I to niech sobie stoi, ale żeby to nie traciło temperatury, to tam co idzie, to z tego obiorę jeszcze. Słuchajcie, oddam kości takie fajne, wędzone. Chce ktoś? Dla psa. Albo, no, jeszcze z jedną zupę se można na nich ugotować. Ja odkroję tylko tą skórę i resztę całą pokroję i to się potem tak zeskwarzy na patelni z tą kiełbasą i z tą cebulą. Ludzie. Jest. Patrzcie, muszę kawałek. Pa. Można. O! Najlepiej fest dużej patelni. Trochę oliwy. No muszę przez te... Kurwa, nie wiem, czy to pomieści tu wszystko. Boczuś. O, wypadł! Żebra. Dobra, jakoś to będzie. Dobra, jeszcze trochę. Jeszcze niech się skwarzy. Trochę się już zmniejszyło objętościowo wszystko. Nie chcę tego naraz wsypywać, bo mi to chlupnie i mnie poparzy wrzątkiem. I to musi bulknąć. Dobra, będę tak przekładał po prostu. I mi się zmieści. On jeszcze odparuje, to się zmieści. No w sumie mogę tak zrobić, że na przykład jak będzie za gęsty potem, to go mogę sobie tym na przykład rozcieńczyć. To jest niezły pomysł. Za dużo. Ale liter zakwasu może się pomieści jakoś. Damy radę. Dobra tam, cyk. Gaz, pełna moc. Bo to ma zaś bulknąć. Ale on wonia fajnie. Zakwasik z całą główką czosnku. Chlebie. Czy my są na XIX-wiecznej wsi pod Lublinem? Czy na Górnym Śląsku? Oczywiście żur, jak wszystkie zupy zakwasowe, im starszy, tym lepszy. Czyli jak facet. Im starszy, tym lepszy. Bo mężczyzna starzeje się jak wino, a kobieta jak mleko. Mam ekspres. Ale czad. Biorę takiego dużego. Jak duży będzie dobry, to wszystkie będą dobre. Probably. Weszło, ale ledwo. O! Bo to nic się nie może zmarnować. O! Dobra. No, 50 minut. Czyli powiedzmy za 26. Dam majeranku jeszcze. Za jakieś 10-20 minut zetrę fajnie majeranku. W sumie, co się ma marnować? Wyłazi ze środka aż tak alchemicznie. Bije mi. Tym majerankiem to tak bez przesady. Czy to kapuśniak? Tak! I dlatego w tytule jest, że żul.
Dziadek by był dumny, myślę. Wyszedł prawie taki jak mu. Prawie. Ale dobry, ale gorki. Ła! I zróbcie se kiedyś, jak nigdy nie próbowaliście śląskiego żuru, to zróbcie sobie taki, bo jest tak. Można jeszcze kapelusik grzyba wrzucić na przykład. A!